Nyob zoo, ntawm no yog kev sib xeem nce xyoob. Yog li ntawd, lub tsiab peb caug 2018, 19 no, peb Hmoob li kev cai sib xeem nce xyoob nyob rau lub nroog Mees Kham. Coj nej mus saib tias lawv sib xeem nce xyoob zoo li cas, lom zem heev na kwv tij phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd nej npaj siab saib tau na. Tus yuav xeem nce tus thib ib yog tus ntawm no. Tseem tshuav cov tsis tau tuaj na. Kev sib xeem nce xyoob yog kev sib tw seb leej twg muaj zog thiab leej twg nplaum ntoo tshaj tus xyoob siab npaum li qhov nej pom ntawm no na. Peb yog tub nce tau puas tau npaj los txhij? Tus ib no yog Pob Tsuas Lauj. Tam sim no lawv tab tom nyeem cov npe yuav los sib xeem nce xyoob. Tus ob no yog Paj Hwm Yaj. Yog li ntawd tus thib ob yog tus ntawm no. Nkawd kuj tuaj txog lawm, yuav sib xeem nce xyoob zoo li qhov ntawd pom ntawm no na. Peb Hmoob li kev cai kev lom zem, ib lub tsiab peb caug twg rov qab los txog, yog li ntawd peb yuav tuaj koom kev lom zem li ntawm no. Koj ib nyuag txav ntawm hav zog kuv thaij duab. Txog saud nws tso tais los nws qhuav tim khob cawv thiab. Txog saud nws tso tais los nws qhuav tim puab khob cawv thiab mas. Kwv tij me nyuam yaus tus loj tus me sawv daws kuj tuaj saib coob npaum li qhov nej pom ntawm no. Yog li ntawd sawv daws kuj tuaj npaj saib hais tias lawv nce no lom zem npaum li cas. Tus hlob tus yau los yeej npaj siab saib txog txoj kev lom zem no na. Yog li ntawd, nkawd kuj muaj tus yeej tus swb lawm. Khub no yog khub txuas ntxiv phaab thib ob na, khub no yog khub thib ob lawm yuav los sib tw nce dua thiab seb leej twg yuav yeej. Hnub no yog hnub txiav txim sib kheej tus thib ib thib ob lawm na. Yuav tsum yog ob txhais nyob du lug hauv mas thiaj txhais tau. Tsis tab cai yus qhov, tab cai yus qhov pw kom ntoj pw saud. Npaj Kias, npaj nyob rau ntawm txheeb thib dab. Pawg Suav kiag. Ces npaj na, npaj kiag xwb na. Tam sim no lawv tab tom pib Suav yuav pib nce, yog li ntawd sawv daws saib na, lom zem heev na. Lam laus dawb xwb tiam sis tseem muaj zog kawg kiag. Peb cov hluas xab maim no yuav pauv tsis tau cov laus thaud lawm vim rau qhov tias luag laus luag pob txha daj lawm. Luag ua qhov twg yeej ua tiag tiag yeej muaj zog tshaj na. Nws nce ntau plaws saud no kuv yog 20 nas this xwb na. Tsa tes kiag, tsa tes kiag ces nqis tsuag tsuag. Npaj na, neb pawg nrhiav kev tso pa thiab. Yog tsis nrhiav ces peb npaj kiag ntawd. Yog li ntawd nkawd tu los sib pauv xyoob dua lawm, yuav rov qab los npaj nce na. Qhia tau hais tias nkawd kuj caum na, ib leeg yeej ib zaug, ib leeg nto ib zaug lawm. Yog li ntawd, lawv yuav muab coj los txiav txim. Tam sim no ob pauv xyoob dua yom, ces npaj no yog npaj txiav txim na. Yog tias leej twg tau tau tiag tiag na, tab sis yog tau thaum koj tau lub kuv los txog los yuav tau zoo siab tuav tes zoo ntxhi na, yog kev kib dag na. Yog tsis tuav tes luag ntxhi no ces yog tsis chim no ces yog pheej chim lawm. Xav kom yog tias haj xeem xab nab lwj lawm peb xav kom koj ua xiaj rau nkawd lwj xyoob nce yog rau qhov tias peb cov xyoob no muaj tus loj muaj tus me. Yog li ntawd kuv xav kom kab mab kas na koj sua ua lwj ib yam li tias yus xiaj tias tus twg tus laib tus twg nyob ntawm tus twg nws lwj tus xyoob nws yuav nce ua thawj thawj thib no yog. Li ntawd koj ua tus ua na. Koj tsum zaum neb kom cia nkawd xaiv. Tus twg xaiv raug ces cia nkawd lwj tus xyoob yog rau nkawd nyiam nce tus twg nkawd nce tus ntawd. Peb xav tias raug rau uas Paj Vwm, Paj Vwm lwj tias tus xyoob loj Paj Vwm nce ua ntej los cia Paj Vwm nce. Paj Vwm tus ob kuv lwj tus xyoob me no ces Paj Vwm ua tus nce na yom, rau qhov tias hoob xeev xeev na lwj phwj khuam, phwj khuam mas ib yam li tias ua kom ua nyuj tib tham no sab. Koj khaws ib lub paj me av rau ntawm koj dab tes, koj tso ntawm nrab qaum no koj ua seb twg xiaj tau, koj yuav tsum nyem rau koj sab tes no koj tsis tau paub thiab los. Tsov tom, koj maj kas laug li koj cas qaib luaj li na. Koj cov ntxhais zoo nkauj lawv thiaj tsis kam tham li lauj. Tso me av tig nrab qaum es koj cia no nkawd xiaj tab sis koj tsum nyem tus lub na. Tab sis mas cia nkawd lwaj yom, tus twg lwaj tau ces cia nws lwaj ua ntej ces nws nce tus loj lwm tus me na yom. Thiab qhov nyuag tib tham ib yam Nplog hais na, es koj tso nrab qaum, thiaj kom tsis tu siab tias nws twb xaiv tus no lawm no na. Nws zoo li ntawd yom. Tsis txhob ntawm, rau qhov tias nws muaj khub kheej ne yom peb. Es tsis ua ib yam li qhov kuv hais lwaj na, lwaj li ntawd. Es tus twg lwaj tau tus pem tus zoo thiaj tsis tu siab na. Ok li ntawd li, yuav li kuv hais ntawd. Ces nws lwaj tus xyoob no yom, nws laib thiab tsis laib los nws thiaj tsis tu siab na. Li ntawm koj na. Koj mus kham lawv nce xwb ces koj txhiaj tau nws tau xab lab tau, nws tau xab lab tau rau twg tias nws ua tus lwaj na yom, nws ua tus lwaj tau kuv nce tus me ua ntej no ces cia nws nce tus me ua ntej, ho nws nce tus loj ua ntej los cia nws nce tus loj ua ntej na. Es phwj koj nyuag tib tham ib yam Nplog hais. Npaj na, ntawm no yog khab txi txim yuav sib tw seb leej twg yog tus xab lab lawm. Npaj na, ib, ob, peb. Tab tom 5 vib nas this koj nce txog twg ntes qhov ntawd na. Tab tom ntsug rau 25 vib nas this na. Npaj yog. Peb. Ywj siab ntawd. Ces tau tus 23 vib nas this, xab nab Paj Vwm na. Tab sis qhuaij xaim dua na, rau qhov tus nce ib tug xyoob xwb yom, tab sis mas yuav tau ib yam tias ob tug ces hauv xyoob ib yam nkaus ces zaum no Paj Vwm ua tus nce. Ces Paj Vwm yeej ces Paj Vwm ua tus yeej kiag lawm, yog tias Tooj Ntxawg yeej ces Tooj Ntxawg ua tus yeej thiab na. Tias ob leeg nce ob tug xyoob, tab sis mas ib tug xyoob ces ob leeg nce ob lwm na yom, plaub lwm ne. Plaub lwm na. Tam no ces Paj Vwm tau na. Rau qhov tias ua Ceeb toom rau peb qhab naj xas mab khoom yom, tshuav cov lais kas nyiaj uas npas ntsis peb lub koom haum nyuj sib nraus xyoo. Ua kev paub rau tej me tub me nyuam xwb los. Yog li npaj yom. Xws li npaj ib, yuav tsum khawm xyoob yom. Ob, peb.